Présentée à 24 heures du Mans en 2014 en même temps que la GSR 750 Boss, la Gladius ou SFV 650 pour les intimes, revient cette fois elle aussi avec cette fameuse livrée noire et jaune. La Gladius n'est autre que l'évolution de la SV 650 première du nom, commercialisée quant à elle la première fois en 1999. Très vite devenue best-seller à l'époque, cette dernière avait pas mal évolué, dont en 2003 une refonte importante avait amené Suzuki à changer complètement le cadre et revoir le design. Depuis, la Gladius continue son petit bonhomme de chemin, sans pour autant connaître la même gloire que son aîné. La version Boss se différencie de sa version d'origine par sa robe noire et jaune directement inspirée du custom M10800R. Elle se différencie également par son équipement de série reprenant entre autres des embouts pour le guidon, des patins de protection, des repose-pieds spécifiques ainsi qu'un support de plaque modifié. La Gladius a la réputation d'être une moto de gonzesse, alors soyons clairs, si avoir une hauteur de selle basse, un moteur linéaire et des amortisseurs souples sont les critères qui définissent une moto de fille, alors oui elle l'est, mais franchement, croyez-le ou non, il y a moyen de bien s'amuser avec tout de même. Cette dernière est propulsée par le V-twin de 645 chevaux, le moteur se montre très souple à l'utilisation, il ne cogne pas, il réagit très bien à bas régime. Il est vrai par contre, une fois qu'on monte un peu dans les tours, qu'il ne se monte pas des plus nerveux aux joueurs. Il sera parfait pour une utilisation au milieu urbain, l'absence de bulles rendant son utilisation sur autoroute au final assez peu plaisante comme beaucoup de rosters de ce type. Au final, le caractère calme du moteur se montrera également parfait pour les nouveaux motards ou les plus anciens souhaitant se remettre le pied à l'étrier. Point de vue sonorisation, son pot d'échappement n'a pas à rougir face aux pots d'échappement concurrents, eux aussi d'origine bien entendu. Il se veut sobre mais monte directement dans les graves, vous donnant ainsi l'impression d'avoir une plus grosse cylindrée entre les jambes. A noter que Suzuki propose tout de même un pot Yoshimura en option, 1348€, ce qui n'est pas donné, on vous l'accorde. À l'utilisation, le petit gabarit devrait également apprécier cette Gladius. Avec une hauteur de selle de 785 mm, la Suzuki se montre très accessible. Les plus grands gabarits, j'entends par là au-dessus d'1m80, auront quant à eux probablement un peu plus de mal à trouver une position de conduite agréable pour les longs trajets. D'un poids de 205 kg plein effectué, elle est là très maniable pour les manœuvres, tout comme d'ailleurs sur la route à faible vitesse. La Gladius est dotée d'un réservoir de 14,5 litres avec une consommation moyenne de 4,5 litres durant notre essai. Vous pouvez espérer faire environ 300 km avant d'effectuer le passage à la pompe. Équipée de freins doubles à l'avant et de simples à l'arrière, elle se comporte correctement lors des phases de freinage. Les freins ne sont pas franchement mordants, mais il suffit de stopper le moto de manière propre et rapide. Les amortisseurs quant à eux se montrent très souples, peut-être un peu trop à notre goût, accentuant encore cette impression de moto très sage collant parfaitement à la route. Point de vue instrumentation, là encore on reste sur du vu et du connu. Deux tripes, l'heure, un odomètre, la vitesse engagée, toujours appréciée des jeunes pilotes. L'utilisation des deux boutons se veut simple, aucun souci sur route, mais il est vrai que les informations secondaires sont à notre goût écrites un peu petits sur le cadran digital. Au final, que retiendra-t-on de cette Gladius? C'est une moto agréable à piloter, assez souple, permissive, réactive à bas régime, un peu plus pataude lorsque l'on monte dans les tours, ça c'est sûr. Elle sera parfaite pour les jeunes pilotes et les motards revenant à la discipline. Avec la livrée Boss en jaune et noir, elle dégage un côté un petit peu plus agressif, ce qui franchement n'est pas plus mal étant donné qu'elle a quand même un aspect assez sage, surtout comparé à la concurrence actuelle. On lui reprochera au final assez peu de choses, peut-être d'être un peu trop souple au niveau des amortisseurs, et alors les informations secondaires sur le cadran qui sont assez peu lisibles une fois sur route. La Gladius Boss avec un prix d'attaque à 6 900€ TVA incluse s'aligne donc globalement à la concurrence.